Adorang sotapukka parminggota jumolo mahita martangyang nahohom di rohat tabe. Saluhut perhalado HKBP Serpong Pasahaton. Selamat hari Minggu pa 20 dahon dung Trinitatis. Tuhamua manami inanami na posobulung na madohoti parmingguon sadarion di bagas joro nang di bagas nabe. Selamat hari Minggu pa 20 sadahon dung Trinitatisma dihamu parhalado nami na makobasi parmingguon sadarion. Hamuna dongan na hinaholongan ni debata, na marpungudo hita nuaing lao mamuji debata parholong roha na sumurungi, iba na mangaramoti hita sian akka tiki tu tiki, sian ari tu ari, iba na paduaun hita sian ragam ni hasusan, pinuji magwarna na sumurungi. Ima tutu, matsai balga do holong ni roha ni debata di ngolutta. Ibana marmudu-mudu hita ganup ari, ibana mangodingi hita sian nasa parmaraan. Nunga alam madjonok padalanatta tu ujung ni taonon, nunga tasalpui akka ari, tado pihut pangararat ni sahit ima COVID-19 siai, malua do todita atipe mangai hita di paranguluonon, alai manotong do holong ni roha ni debata di hita, ala ni hita pe taholongi madongata songon nidok ni topik minggu sadarion manotong marholong ni roha di dongan. Nadinggan situ tu do mamuji debata, dohot makaholongi Jehoba, huhut mangulahon lomo ni rohana, jala makaholongi dongan jolma. Atong tapuji matuhatai na mangaramoti hita na salayoni, suang songon pabaynan na ujui di bangso na bangso Israel ay hatuban hiyaddo na sida uju di Mesir hape nunga ditubus debata Jehovah na sida sian parhatuban nani ala ni ido ubahid di paritaho tuhita manotong marholong ni roha di dongan atong tapasanga matuhani tapuji matuhata marede mahita siap buku ede nomor 557 ayat sada sahatro di ayat 2 Dao Dumenggan. Dao Dumenggan asin di rohan, Dao Umarga siang ngolukon, sai pujiyoku maho Tuhanku, Dao Umarga asini rohan. Jom mahita.
siang moluku daun humengkan asini roha. Mar hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parabadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Biar mida Jehova do permulaan ni hapestaran, maruli hamalon ni roha na sumurung do, sude akka nama mula hossa, hot do barita nai, rodi saleleng ni leleng na. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, para gogo na suatu dosan, amanami sa leleng ni leleng na, asiniruhamdo na mga ramoti hami, siya na sa laon, rasi rasa anuaeng, jal asiniruhamdo na mga lehon barita na uli, gabi hanguluan nami, saya si maruham, saya buhay maruhan nami, jala leho todim na badiay, asa hutu si hami sude, panugunugum dohot pabenamu nabalgai, pai mahatam di bagasan rohanami, asa merdame jala sonak hami, jala lam ibaru rohanami, marhite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tapuji matuhata, marede mahita siap buku ede nomor 706 ayat sada sahat rodi ayat 2. Kudang ni pasu-pasui. Kudang ni pasu-pasui, ni lehon Tuhaki. Parlori asia-sini, marhite anak bini, jalan puji yaki, Yesus si paluai, oyang aku sukori, marbida sangat poni. Tunung nama lehadeni, alasan rohati. Olaina umuli, doi yang anak bini, jalan puji yaki, Yesus si paluai, oyang aku sukoi, marnida sangat poni. Tangi kamu mapati ni debata di minggu pa 21 dung Trinitatis sadarion. Imana tersurat di pati palimahon, satro di pati pasapuluhon. Pati palimahon. Ikon pasangapo mudo na torasmu, asa mertua ho, jala leling mangolu di tano na nilehon ni Jehova debatam diho. Pati paunopon. Unang ho mamunu, pati papituhon,
unang ho mga lakup, patik pawaluhon, unak ko manakko, patik pasiyahon, unang ho olo magkatidakon hata na sututu, maralohon donga jolma, patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham, bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham, donga saripe ni dongammu, manang naposo na bawa, manang naposo na buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni dongammu, ima sahatna, atong rap mangidugugo mahita, siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulaw na ubat tupatikmi. Amen. Tapuji matuhata, maredde mahita siya bukwede nomor 174 ayat sada, sahat rodi ayat 2. Torop dope nasihati. Tato potima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata, nabadia jalan abonar, parasi jala pertalup ni roha, jalan abasar doho, say marpangulahi maroham, midahami, dibahini, say sesa masude dosa nami, dangadong nahu pangasahok kami, dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupa ni anakmu, doon na pangasahok kami tujulom. Di ba ini, pasonang jala apuli mahami, akan na hinopop ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Tapi gima baga-baga ni debata, taringot Tuhan sisani dosa. Ala ni pangalasiot tado ubahen na tertulang Kristus, jala binain ni hajat tado ibana mabugang.
Ape tu ibana pisang-pisang paritean ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malum ita hilala. Hasa nga pumadi debata na digijang. Amen. Hudul mahamu. Ta puji matuhata marede mahita siya bukwede nomor 600 ayat sada rodi ayat 2 sikopdo asini roham. Tatangi homma hatani debata, ima turpuk epistel di minggu sadarion. Ima natar surat di buku Heber 10 tolu, mamuka ayat sada rodi tolu, tajahama marsorin-sorin. Manotong ma holong ni roha di dongan. Unang halangguson hamu partamueon, ay marhite siani heado ditamuei halak akka suru-suruan so pamotoanna. Ingot hamuma akan natar hurung, songon narap tar hurung. Songoni akan natumaon na porsuk, ay dohot dohamu di bagasan daging. Ido sahatna. Martua do akan atumangion hatani debata, jala na upeopsa. Amen. Tapuji ma tuhata marede mahita siap bukuede nomor 700 sada ayat sada 1 ayat 2 tuhodo au merbadan. Yesus Tuhan, kau sabur
taha tidakkom maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongatta sa porsiaw di sa dok portibion, rap mahita madokon. Au porsia, di debata jahuba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsia, di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba, sedai, iman tuduhan si Maria, naga bega-bega syaitan di perbadia, adorang suhabubuan, ido tuhata, na tumau na bernit, di pangumuman ni sebelas, na mata terpajal do ibana di hau pinar silang, na tua bangatoro, tungtanong, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul siamun ni debata jahuba, amanai pargogo na suhatu dosani, di simay bana pa ima mulak sogot tu tanoon, manguhumi halak nga mangulu dohot namate. Au persea, ditod di parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria topan ni halak Kristen akan nabadia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai, mulak mangulu sogot diaging na mate, dohot di angaluan na sora suda. Amin. Hudul mahamuna. Tato poti ma dosatta, Perhalado HKBP Serpong Pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat madohoti permingguon, di bagas joro dohot napatupahon permingguon, di bagasta ganup marsada-sada. Laos huhutma pasahaton nami sian perhalado, selamat ulang tahun, turuas ni huria nama ulang tahun ari hatu tubuh, dohot nama ulang tahun perdongan saripeon di mingguon. Diramoti jala di pasu-pasu tuhatama hita saluhutna. Titing Minggu 24 Oktober 2020 sada. Guarni minggutta ima Minggu 20 sada dung Trinitatis. Trinitatis lapatanna hasi tolusadaon ni debata ama anak dohot tondi perbadia. Topik ni minggui ima manotong marholong ni roha di dongan. Napaduahon ruas na baru. Mamuka minggu sadarion di jalo huriatta do gabe ruas ni HKBP Serpong keluarga Kristiansen Dongoran Inang Lita Efriana Ginting dohot sada ianak nasida, nomor registrasi 1024, Piddasian Gereja HKBP Resort Harapan Jaya, Distrik Sapulusia Bekasi, alamat Serpong Suradita Residence, Klaster Maninjau, Blok M4, nomor 3 Cisauk, masuk tu Wek Kanaan. Tatangnya konma nasida, gabe ruas na burju jala ringgas marsaur di huriatta lahoma muji tuhata. Ruas na pidda. Mamuka hari Minggu sadarion 24 Oktober 2020 sada, keluarga Nyonya Arlince Silalahi Boru Siregar, dohot 2 ianak nasida nomor registrasi 0165 Wek Galilea, dang be tarsurat gabe ruas ni HKBP Serpong ala nunga pidda nasida tu gareja HKBP PN Tolu Rabutan Resort Tebing Tinggi Distrik 14 Tebing Tinggi Deli. B. Mamuka hari Minggu sadarion 24 Oktober 2020 sada, keluarga Efron Tumanda Togarma Nababan Inang Rapma Doli Sipayung,
dohot tolu yanak nasida nomor registrasi 0527 Weksion dang betar surat gabe ruas ni HKBP Serpong ala nunga pidda nasida tu gereja HKBP Karawang komplek Resinda Karawang Barat tu hattama nama masu-masu sude keluarga nasida Paupaton rapat padita hatopan manang RPH di hari Senin 1 Kamis 25 saat rodi 20 Oktober 2021 di Patupado rapot pandita hatopan hinorongoni sori mago kopi saplusiana somar hauzunga dope alani rapot pandita hatopan di Patupa mai di piga-piga inganan naung ditotuhon jala diulahon marhite semi virtual di 10 titik kumpul. HKBP Distrik 21 Banten, Patupa Hotca di titik 10 sada, nama ringanan di Hotel Mambruk, Anyer, Banten. Rapot Padita Hatopan disodangi marhite tema Sianje saya 22 ayat 2. Ho ale huta nagok hariburon, narame benteng parolopolop. Dang manang tinapul ni podang, manang mate totang akkana matem. Dohot subtema, padita HKBP rap marhaposan tu debata, jala marsiurupan di partikian COVID-10 sia. Borhat do saluhut padita ni HKBP namar hobas di HKBP Serpong, alani tatangnya konma parrapotoni asam berdalan do denggan. Palimahon parture ni kebaktian tatap muka terbatas. Rapot perhalado HKBP Serpong na di hari Selasa 7 September 2021 mamutusson laho patupahon permingguan tatap muka terbatas, permingguan offline di gereja. Mamuka minggu 10 September 2021. Parture ni permingguan tatap muka on boy mata jaha muse dititing manang warta na disagihon marhite WA group. Napaunopon pertanyaan dohot ruas napaima hamalumon. Tim doa sedding Dewan Marturia HKBP Serpong mangotang amang inang asa torop parsidohot di pertanyaan dohot akar ruas namar sahid. Di Patupa ulaonon di hari Senin 25 Oktober 2021 pukul 10 sia saat rodi 20 WIB. Napasahaton barita nauli ima amang situa Ricardo Simajuntak. Tuhat tama na mandongane hita. Pitu, webinar parenting remaja HKBP Serpong 2021. Pendamping remaja HKBP Serpong mangotang sudena tua-tua ni remaja HKBP Serpong asa mandohoti ulaon webinar parenting RHKBP Serpong 2021. Topik ni webinaron ima komunikasi efektif orang tua dalam proses perkembangan remaja yang tangguh dan selalu mengandalkan Tuhan. Ditorangi tema tibuhian pasomal-somal danaki marparange hobar tu dalanna nungdung matua ibana dang tagamon morot ibana siani tersurat di Poda 22 ayat 6. Webinar on di Patupa di hari Sabtu 6 November 2021 pukul 10 saat rodi 12.30 WIB. Pembicara ima Pendeta Hotma Pasaribu. Jala di Patupa marhite online via Zoom. Tautan manang link disagion di grup WA na tua-tua remaja. Di padar do sude tujuan ni webinaron di warta na disagihon. Perhalado manosoi sude na tua-tua remaja asa parsidohot di webinar parentingon. Pawaluhon pakobasion pertanyaan wik marhite online.
Parhalado manosoi sude ruas ni huria di ganup wek, asa di haburjuhon madahoti pertangyangan wek, na dipatupa marhite online. Songonon ma hatotuan partikian ni pertangyangan di ganup wek marhite Zoom dibuka pukul 20 WIB. Na perjolo Rabu 27 Oktober 2021 di wek Betani. Na paduahon Rabu 27 Oktober 2021 di wek Galilea, Laos Pangapulion, tu keluarga maruhum manurung inang Ida Carolina Manulang. Napatuluhon hari Kamis 28 Oktober 2021 di wek Kanaan Dohot Sion. Sia seminar Home Paropuan. Seksi Paropuan HKBP Serpong naing patupahon seminar dohot topik sori pada naburju. Nadienet sian poda ni Raja Salomo 31 10A. Sori pada namar huaso tung isema jupangani. Seminaron dipatupa di hari Sabtu 30 Oktober 2021 pukul 10.10 WIB. Maringanan di gereja HKBP Serpong. Nama ngaleon seminari ima amang pendeta Hotma Pasaribu, riama paropuan ro madohoti ulaoni. Songonima titing nibingguta sadarion, titing perhepengon, boy mata jaha di laporan perhepengon, naong disagihot tuita marhite WA group di Ganukwek, martangyang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang, puji-pujian dohot hamuliateon di sobahon hami tuadopanmu na badiai, ala diringirik kodo hami boy marhahi pason, sahatu sadarion, diari na pinarbadian mon. Boy hami rap mamuji guarmu, di bagas juromon, nang di bagas nami marsada-sada. Takas do dihilala rohanami panugunugum dihami huriam HKBP Serpongon mangalaosi galumbang pandemik COVID-19 sia. Alai totong dope hami mangido tuadopan mi. Asa todimi madongani hami mengajari hami unang lebba. Alai totong jaga hami. Asa unang songkop be sori mago na jorbuti tujuluanon. Utangnya kok kami aka program kerja ni huriam HKBP Serpong. Pargogoy ma panitia natal makobasi pesta diari hatutubumi. Nang sudut na poso Smirna, Sikola Minggu remaja dohot na poso bulung. Nasida songon sitean tukot na makobasi huriam tutik na mangihut. Pergogoy jala perbisuki manasida. Asa hobas mangadopi hamajuan ni zaman digitalon. Ala di boto hami sian sude haulion ni hamajuan ni zaman ni soluk do nang mara. Dohot ela-ela ni sibolis na boy mabay nasida tartaban. Parbisuki manang parhobasmi PDR, manang pendamping remaja. Asa marsada ni roha, jala marsitukolan dohot natoras ni remaja nami. Na marsakap patupahon webinar tanggal 6 Novemberon. Pasahalay nang naposom padita Hotma Pasaribu pasahaton panorangion, to na dohot poda na siyan hatami. Songonima ng seksi paropuan, nanaing patupa seminar. Pasu-pasu ma, asa jupang songon topik na sida, akaina nami gabe sori pada naburju. Utangnya kok kami dongan nami namar sitaonon, namar sahit dohot na pemulihan. Asi roham, jama ma pamatang nasida. Pasu-pasu ubat dot akka pangubati na gabe parhitian ni hamalumon na naing pasahatommu.
songoni manang pamarita nami. Torangi roha ng pikiran na sida, asa dibuan negara nami Indonesia on, tu hamajuon, nadame hobar tulaw maniroham. Ale Tuhan, tung matsagudang dope na nang si Pangudon nami, pasikop ma tangiang dohot elek-elek nami yon, nahusobaw kami, marhite-hite, anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhatta, maredde mahita siap buku edde, nomor 170 ayat sada, sahatro di ayat 2, Roma tu Yesus. Roma tu Jesus, Roma tu Dameni debata na sumurung sian saluhu na roha. Imana mangaramoti aka ate-ate nang pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhu na aka manginang. Tatangihon mahatani debata na gabe turpuk jamita di mingguta sadarion. Imana di enet sian buku 5 Musa bidu 24 mamu kame sian ayat 10 pitu rodi ayat 10 walu. 5 Musa bidu 24 ayat 10 pitu rodi ayat 20 walu songonon ma didok disita kasma tapai hutihut. Dang jadi papeolonmu uhum tuhalak dagang dohot tudak danak nasopot somarama. Jaladang jadi buatonmu ulos ni paropuan nama balu bahen si koram. Ikon paingoti ngoton ni roham tahe hatoba doho na jolo di Misir. Hape nunga ditobus Jehoba debatam ho siani alanido ubahen hudokon ho mangulahon si songoni. Tauduti mancaha di bagasan bahasa Indonesia dikatakan, janganlah engkau memperkosa hak orang asing dan anak yatim. Juga janganlah engkau mengambil pakaian seorang janda menjadi gadai. Haruslah kau ingat bahwa engkau pun dahulu budak di Mesir, dan engkau ditebus Tuhan Allahmu dari sana. Itulah sebabnya aku memerintahkan engkau melakukan hal itu. Sahat disima sahat ni turpuki. Huriani tuhata nahina holongat di bagasan Kristus Yesus, di bagasan pepatah bahasa Indonesia di dokdo lupa kacang akan kulitna, menggambarkan manggobarhon pepatah digobarhon pepatah hido, ima songon sada halak napogos nahasit hian ngoluna,
Gabi madabu tu bagasan gijang ni roha dukon madai natabo di bagasan ngoluna. Ala dinggan ngoluna gabi lupa ibana nahatsi hiad do ngoluna. Totu marhite panggobaranima asa unang masa nasi songoni di bangso Israel, asa unang masa nasi songoni di bangso ni debata, di paingot debata mamarhite si Musa, marhite turpuk jamitata di bagasan sadarion, asa manotong ma tubu roha namar panarihon di dongan. Asa marhite saluhut nai di patubuhon ma songodia bangsoi sebelum mereka memasuki tanah yang dijanjikan oleh Allah. Diulang kembali terhadap patik nidebata naikon ulahon nasida jelaikon peopon nasida di bagasan ngolu nasida. Hurian itu hatana hina holongat di bagasan Kristus Yesus. Ia buku 5 musaon ima digoari doi buku Deuteronomium namar lapatan pengulangan terhadap apa yang sudah pernah dikatakan Allah. Menang di kitab bahasa Indonesia dikatakan kitab ulangan. Pengulangan terhadap apa yang sudah pernah dikatakan Allah. Diulah kon debata mamuse madokon patik na itu bangso Israel. Adorang sobongot nasida. Tu bagasan tano Kanaan, tu bagasan tano naung dijajihon ni debata di tonga-tonga ni parngoluon nasida. Totu marhiteido rikot patiki para tarataon nasida, rikot patiki para tarataon ni si Musa tu sudut nau poso nalahobongot tu bagasan tano Kanaani alaniaha dang dohot benasida majalo patik ni debata secara langsung alai nasida nunga akan natubu di tongat dalan magodang di bagasan perdalanani alani dipaingot mamuse namar perdomuan tu patik ni debata di dalam rangka bagaimana mereka juga saling memperhatikan songodia nasida manarihon aka napogos di tonga-tonga ni parngoluon nasida. Songon saja ojahan laho mangulahon patiki ima adorang di Mesir nasida sebagai hatobad do nasida. Alai mangihutton asini rohani debata di palua nasida jala marhiteido di paingot nasida asa marningot di Jahoba marhite mangurupi napogos mangurupi aka dadanak nasopot somarama na somarina dohot aka paropuan nama balu. Totu marhiteido aka damang dainang pangoloyon ni bangso Israel di Jahoba parhite napatuduhon nama narihon aka nang ditotopon debata. Totu di bagasanima hita mangatusi turpuk di bagasan minggu sadarion manoarahod di jamitata sadarion songon hita akana porsea marhite sada pangodolon manotong makaholongi dongan alani akadamang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tauji marnida di bagasan turpuk taon. Hado na masa jaladido na naing idota di tonga-tonga ni parngoluota si saunari. Tentu saja di dalam tradisi kejahudian, di bagasan tradisi ni hajahudion, halak dagang, orang asing, stranger, ya selalu mendapat tempat khusus di dalam pencatatan Alkitab. Orang-orang yang dikatakan orang asing selalu mendapat tempat yang secara khusus di dalam kesaksian Alkitab. Boasa. Waktu secara sederhana boy dohonota, orang-orang asing ini akahalak dagangon dadanak nasopot somarama dohot paropuan nama balu ini salah satunya yang boleh terjadi kepada mereka bahwa kaum ini sangat rentan dengan kejahatan. Sangat rentan dengan berbagai aksi kejahatan yang mungkin akan diperlakukan kepada mereka. Alanido di pataridahon di bagasan turpuk taon
bahwa setiap orang, bangsa itu juga merupakan orang asing dahulunya. Merupakan orang asing yang ternyata dilakukan melalui penebusan oleh Allah itu sendiri. Totu marhiteima nang marhiteni budaya tape, orang Batak secara khusus, totu boido nang pataridahon sada penggambaran bagaimana juga di dalam kehidupan kita yang sekarang ternyata orang-orang yang terpinggirkan, orang-orang yang tertindas di dalam kehidupan yang sekarang. Totu boidoi lebih gampang ngulunai menghadapi berbagai ketertindasan di dalam kehidupan setiap hari. Huwai masih ada contoh di dalam budaya kita. Adong doktor marpaniaran ninna. Ya, para janda, para perempuan yang mabalu tidak diperbolehkan berdiri bersama di dalam tortor tersebut. Akai sedonaboy manortor disi akan lengkap suami istri. Dan juga di dalam penggambaran-penggambaran yang lain tentu saja itu akan merujuk terhadap satu penggambaran. Songo dia do ngolu ni akan aporsiai. Molo tagoari ngolutta madokon manotong makaholongi dongan. Naparjolo tarida mai marhite namanarihon ngolu ni dongan. Tarida mai marhite namanarihon ngolu ni aka dongan naporsea. Hurian itu hatta nahinaholongat di bagasan Kristus Yesus. Di bagasan turpuk tahun di bagasan 2 ayat I, boy mata ida di bagasan udut naro di ayat 22, naparjolo di bagasan ayat 10 sia saat rodi ayat 20, diatur hodo tu bangso Israel asa manarihon halak dagang. Dadanak nasopot somarama dohot paropuan nababalu. Di dalam ayat ke-19 dikatakan, tungsura naung sun gotil di gotil ho, si gotilon mi di haumam, hape lupa ho di sada tibalan, tinggal di haumam. Dan jadi ho mulak mangalapsa. Ikon halak dagang, dadanak nasopot somarama, dohot paropuan namabalu napunasa. Asa di pasu-pasu, asa pasu-pasuon di Jehovah de batamho di saluhut ulaon ni tanganmu. Napa duahon ia dungsun sudah dijukitiho parbue ni hau jetunmu. Dan jadi ulahanmu madiori akadakana. Ikon halak dagang dadanak nasopot somarama dohot paropuan namabalu napunasa. Penggambaran ini mengingatkan kita terhadap peristiwa yang sudah sangat sering kita dengarkan melalui peristiwa Rut. Parumain di Naomi ketika dia juga menjadi orang asing di tempat mertuanya. Marhitena di parrohahon si Boas, si Rut di bagasan panabiani. Alani di bagasan marhite patiki, marhite hukum yang diberikan Allah kepada bangsa Israel, diajari majol mai asa peduli itu dongan. Tarlumobi mai tuaka nahurangan. Kepedulian sosial tentu saja ditunjukkan melalui nama narihon akan nasomar di hadiha. Halak dagang dadanak nasopot somarama paropuan nama balu. Alani akadamang dainang. Nah hinaholongat di bagasan Kristus Yesus. Asa jupang roha namar siurupani di tonga-tonga ni ngolu ni bangsoi. Asa jupang namar siurupan di lehot debatama patiki songodia nasida manarihon napogos secara khusus. Di bagasan tolu Musa bidu 25 ayat 35 saat rodi ayat 30 lalui masai takasdo di ida disi jala takasdo di pataridahon songodia nasida harus berlaku kepada orang-orang yang dikatakan miskin itu di hadapan para bangsa Israel. Secara khusus di dalam ayat yang ke-38 dikatakan
Akulah Tuhan Allahmu yang membawa kamu keluar dari tanah Mesir untuk memberikan kepadamu tanah Kanaan supaya aku menjadi Allahmu. Ayaw do Jehovah de batamunai, naong manogiho kamu ruar siat tano Mesir, naeng mabasa-basaho Tuhamu tano Kanaan, asa ahu gabe de batamuna. Akadamang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Kotumar hiteido ojahan nang ditonga-tonga ni parngoluota. Molotadok holong rohatta tudongan. Molotadok hitam manotong makaholongi dongatta jolma. Tentu saja penggambaran ini mengingatkan kita terhadap penggambaran apa yang dikatakan oleh kitab Amsal 19 ayat yang ke-17. Siapa yang menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah, memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya. Jadi masa itabodo akka manginang nagabe karistenon. Masa itabodo nagabe halak na mangulahon akka perbuatan kebaikan kepada orang-orang yang lemah secara khusus. Buasa. Napasali Jehovah do manang ise namar dengan basa tu napogos jala ibana mamaloson dengan basa nai tu ibana. Artinya Bapak Ibu Saudara-saudari sekalian, semakin banyak kita melakukan kebaikan kepada orang lemah secara khusus, semakin banyak kita memiutangi Allah. Tentu saja Allah yang adalah di dalam pemahaman bangsa Israel adalah Allah yang senantiasa juga harus disembah ketika mereka juga bongo tutano Kanaani. Iko debata Jahobado nagabe sisobaoni bangsoi. Damang dahinan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Totu di bagasan partikiat tanah parpudion masay tarbarita do halak batak tarlumobi toba Batak ya yang bersuku Batak nama say ringgas mangurupi. Tarida doi marsite aka berbagai ungkapan di tonga-tonga ni budaya ng kehidupan orang Batak secara khusus. Ia melalui ungkapan marsiurupan, marsiadapari, Maria Raja, doh akalan na asing. Bolo di konteksta di perkotaanon, adong maparsahutaon, STM, serikat tolong menolong. Mula dong akan masa di bagasan keanggotaan, say Pitor Sikopdo akan sa parsahutaonon, laho patupahon aka nadinggan diaka kejadian-kejadian di dalam kehidupannya. Nagabi suku-suku di tonga-tonga ni parngulota si sonari. Buasa, dung gabi halak karisten, gabe moru bako na marsiurupani, jupang dingolu ni hakaristeno. Tentu saja marhite parnidaan ni akapiga-piga ahli di dalam konteks budaya. Totu boy masa donasi songonod di tonga-tonga ni parngoluon ni hakristeno ni sadiri. Kalaupun Kristus sudah mengingatkan kita supaya gabe parasi roha mahamu songon amamuna parasi rohai. Artinya penggambaran sian asini rohana do tadaon sadahalak parholong do manang ngadang. Sian asini rohana do tadaon sadahalak naporsea apakah dia parholong atau tidak. Ai anak niholong do asini rohai. Artinya Bapak Ibu Saudara-saudari yang terkasih di dalam Kristus Yesus. Paingoton ngoluta si saunarima. Molo ikon di patubuhon do rohana marpanarihoni tarlumobi mai mangurupi akadongan. Tentu saja itu tidak terlepas dari konsep sekedar konsep. Tetapi di dalam pengaktualisasian, di dalam hidup setiap hari. Napaduahot di bagasan turpuk tahun di paingot manang tuhita. Molo tadok do manotong ngolutai makaholongi dongan. Marhite dia maina tarida, marhite namar siurupan. Di dalam teks khotbah kita di dalam ayat yang ke-21 kembali diingatkan oleh Tuhan Allah apabila engkau mengumpulkan hasil kebun anggurmu,
Janganlah engkau mengadakan pemetikan sekali lagi, itulah bagian orang asing, anak yatim dan janda. Ia dung sudah ditapu ho parbueni porlak anggurmu, dan jadi ulahammu majo putih halak dagang, dan danak nasopot somarama, dohot paropuan nama balu, nama napunasa. Marhite hatani debata selalu diingatkan bahwa ada orang yang sudah diperuntukkan oleh Allah terhadap bagian-bagian mana yang sudah ditentukan oleh Allah di tengah-tengah kehidupan kita. Manangahan apistik ditanoi dan jadi buatonmu. Jambar ni halak dagang dan danak nasopot somarama paropuan nababalu nama napunasa. Diorai do buaton niaka bangsoi ketika ada di dalam masa panen, di dalam hal ketika menanam pohon-pohonan pohon anggur, tentu saja itu akan mengingatkan mereka bahwa ketika kita sekalipun yang menanam pohon itu diperuntukkan juga kepada orang-orang yang lain. Mula mahita saunaria kaamanginang tubagasan nguluta si saunari. Jamita minggu sadarion paingoton hita asamar siurupan tasariho dongata tasarihon nang hurian itu hani. Terlumobi majonok namon natalate. Molo di HKBP Desember itu adalah Desember yang penuh dengan pengeluaran yang banyak. Sonari nagabi suku-sukun. Dirajumi rohata do si lehon-lehon di debatai di tonga-tonga ni parngoluota bahwa kita memahami itu bahwa itu adalah tidak milik kita seutuhnya, sepenuhnya. Adong do jambar ni napogos di si. Adong do jambar ni debata di si. Alani yakit doau say minggu sadarion di titing parhepengom minggu naro akan aso mga lehon pele bulanan na pe itor hato-pato namon di gararate tuhuria. Hak ni debatadoi. Dan hakmui. Satu penggambaran yang sangat indah digambarkan di tengah-tengah gereja kita HKBP Serpong secara khusus. Ya, dak kia dipatok sedia si lehon-lehon mutu debata. Alai idu saya didok dangi. Lehon maitat ninatolapmu. Seberapa banyak berkat yang kau terima daripada Allah. Berikanlah itu dengan rasa syukur. Lapatanna akamanginang. Unang jolo paima jolo mamoraho. Unang jolo paima iberekor rupani. Ay pilihan ni parhalado nami situ lingkungan nami. Ay songon natibodo. Jangan itu menjadi potokan. Tetapi patokannya adalah ketika Allah memberi engkau hidup itu sendiri secara totalitas. Bolo di bagasan epistel tai masai apido di hataho di bagasan bahasa Indonesia dan juga bahasa Batak yang menggambarkan bagaimana juga kehidupan kita terbuka terhadap orang-orang asing itu. Molotung di konteks pandemion, masalah partamueon, tentu saja kita akan bisa menyederhanakan bahwa ketika kita juga melakukan partamueon di tonga-tonga ni parngoluota, gambaran kita, rujukan kita adalah terhadap Allah yang terlebih dahulu melakukan itu di dalam kehidupan. Jadi posma rohata aka amanginang, marhite ido saluhutna dipatu pada bata akan masa di tonga-tonga ni parngoluota. Ada yang memang sudah diperuntukkan dari yang kita terima itu, dari yang kita peroleh itu, yang bersumber daripada Allah. Mulak mahita musetu eden di peliatai. Nasa nadi lehonmi, naso jadi, usatok kudoi. Gak usah mikir-mikir. Aku sehudok do itu naposo, ngolonga karejo ho, pasaha tu debata peliammu. Jangan nunggu menikah dulu. Ya, alai bolo nungga di pasahat debata tuho aka ulaon. Nungga di pasahat debata tuho sinamot. Berikan kepada Allah. Alaniaha, ai ido pakeun di huria. Mangurupi dia. Mangurupi aka ruas tanah pogos. Mangurupi dia. Mangulahon aka pelayanan diakoni sosial.
mangulahon dia, mangulahon aka napatut si ulahonon ni Huria di tonga-tonga ni Huria. Alani akadamang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Marhiteido hita napataridahon. Kita mengatakan mengasihi Allah tidak terlepas dari kita mengasihi sesama kita manusia. Pergebus dohalak, didok holong rohana tu debata nasoni idana. Alai dang holong rohana tujolma nadi idana. Alangkah luar biasanya Tuhan menegur umat Israel. Alangkah tegasnya Allah menegur kita juga pada saat ini. Manotong makaholongi di dongan marhite naradehita marsiurupan. Naparpudi akadamang dainang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus molotadok ngolutai. Manotong makaholongi dongan marhite na makamuliatehon basa-basa ni debata di tonga-tonga ni parnguluot. Bagaimana kehidupan kita menjadi kehidupan yang senantiasa bersyukur atas pemberian Allah di tengah-tengah hidup kita setiap hari. Di bagasan ayat 22 didokon ikon paingot-ingoton ni rohamdo hatoba doho nang ho na jolo di tanah Mesir alani ido ubahen hudokon ho mangulahon sisongoni. Bahasa Indonesia lebih sederhana, lebih lembut lagi mengatakannya. Haruslah kau ingat bahwa engkau pun dahulu budak di tanah Mesir. Itulah sebabnya aku memerintahkan engkau melakukan hal itu. Dalam hal ini jami tahun paingoton hita, idona didokna, jangan pernah lupa masa lalu. Jangan pernah melupakan masa yang lalu. Huria tau si saunari begitu megahnya berdiri dang jong botion. Mulai do osian name-me. Mulai do onsian akatobak. Mungkin orang bergereja pun takut. Ya, mungkin para sintua, para pendeta yang baru-baru melayani juga enggan untuk tinggal di sini. Alai marhiteido dipaingot terhadap firman Tuhan bahwa hidup orang percaya bahwa kita juga dulu adalah orang asing. Hala na asing do hita di serpongon na julo. Dung pesonari boy mahita lebih menegakkan kepala, lebih berjalan bisa lebih tegak karena di dalam keberadaan yang sekarang totudang sirang nonisian bagaimana juga merujuk kepada pemahaman apa yang dikatakan Allah. Allah nasida penajolo halak dagang dope. Mereka juga dulu adalah orang asing di tanah pembuangan yang diberikan Allah kepada mereka. Jala dijajiho debatado haluauni. Tanah yang penuh dengan susu dan madu. Tanah yang berkelimpahan di dalam kehidupan mereka. Ido dijajiho debata di tonga-tonga ni parngulwota. Totu marhitima aka amanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Suku-suku ni Yesus Kristus tuaka natoropi. Suku-suku ni Yesus nang tuhita di bagasan Minggu Sadarion. Di dalam Matius 25 ayat 42 sampai 45 dikatakan demikian. Ai namale doau dang dileho kamu au mangan. Nama uas doau dang dileho kamu au minum. Naburo doau dang dijakon hamuau. Namar sakok bulung doau dang diparulosi hamuau. Namar sahit doau natar hurung doau dang didulo hamuau. Dungi dohono nasida mangalusi ibana, mangalusi Yesus. Tuhan, nadiga kuidahami homale. Manang mauas, manang naburo, manang namar sakot bulung, manang namar sahit, manang natar hurung. So dipature-ture hami ho. Jadi tabodo kamuflase ni akan aporsiai. Tabodo kamuflase na dipatarida ni akan namanukuni tubagasan ngulu ni Jesus sadiri. Jalaido tahe nang ditonga-tonga ni ngulu ni parhuriota. Molo tarsor rupani ay sadia ho nayadui pasadang ro partangyangon. Ay madaerong tahe partangyangan. Labok dunia nanti. Alay itu sangat tajam sebenarnya ya.
Tentu saja penggambaran ini mengingatkan kita terhadap jawaban dari Yesus Kristus secara konkret. Dungi dohonon nama mangalusinasida. Si tutudo na hudokot tuhamu. Dinasonia tuanmu na sahalak sian namek meton. Sadok ahudo na naso niat tuanmu nadisi. Artinya Yesus mengatakan bahwa di dalam kehidupan kita yang sekarang, sekalipun di dalam konteks kita bergereja, Yesus ternyata menjanjikan bahwa akan setiap saat, setiap waktu, orang-orang miskin itu akan berada di antaramu. Nungatur pukni hakaristeno ni akan nama jalo Yesus. Bahwa orang-orang susah itu, orang-orang lemah itu akan selalu berada di antaramu. Artinya ketika kita melakukan hal kecil kepada orang yang lemah, napatu pahut tu Yesus doa kita di sini. Karena apa? Karena Yesus juga menempatkan dirinya sebagai orang asing. Yesus juga menempatkan dirinya sebagai orang asing di tengah-tengah kehidupan orang banyak. Totu di bagian itu nang dipataru Yesus ma nguluta akadamang dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Ketika orang-orang yang lapar ini, ketika orang-orang yang tersingkirkan ini di tengah-tengah kehidupan kita setiap hari, dipangido turpukom mahita, supaya hidup kita juga tidak hanya sekedar bersimpati. Tetapi kehidupan kita adalah kehidupan yang jatuh di dalam pemahaman bagaimana kita berempati kepada orang lain. Bagaimana kita memposisikan diri bahwa kita juga dulu orang yang susah. Jadi molotung pe dirgak sonari, molotung pe uliho sonari, dang haulio musi sonari noni. Ngaparjolo akka opukta uli, gateng, malo, mamora, do akalan naas. Tentu saja gambaran ini mengingatkan kita molotadok do ngulutai sebagai orang yang mengatakan manotong marholong ni roha di dongan totu pataridahon mai marhite bagaimana kita juga menempatkan diri kita bahwa kita juga adalah orang-orang yang dulunya tidak diselamatkan. Tetapi karena keselamatan yang Allah berikan kepada kita. Karena Allah memberikan keselamatan itu di tengah-tengah kehidupan kita. Allah ini disido kita dipaingot turpukon asa mulak kita tu bagasan sada pangatusion. Kristus itu sendiri yang menjadi bagian dari keselamatan itu sendiri. Manusia orang-orang yang percaya yang telah diperuntukkan Kristus sebagai keselamatan. Orang yang kecil, orang yang lemah itu menjadi keselamatan dunia ini. Totu manotong mahita amanginang, mengulahoni di bagasan parngoluota, asa marhite saluhutna nata ulahoni di tonga-tongani parngoluota. Marhite saluhutna nabui ta ulahon di tonga-tongani parngoluota. Yakin dan percayalah bahwa Tuhan akan membalaskan itu berlipat ganda di dalam kehidupan kita. Tuhan akan membalaskan itu di tengah-tengah kehidupan orang percaya. Dipatau jala dipargugui debata mahita mangulahon hatana. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami di hoale Tuhan dihatam na mamakulingi hami di bagasan Minggu Sadarion. Di payungot hodo hami ali Tuhan marhite hatam, marhite patik na ibaru na pinasahatmu di tonga-tonga ni ngulu ni bangso Israel. Jala ido na di pasahat to di bagasan ngulu nami di bagasan Minggu Sadario. Di payungot ho hami ali Tuhan hodo debata na manotong mamasu-masu ngulu nami. Alani ali Tuhan marhite saluhut na akapasu-pasumi di tonga-tonga ni parnguluon nami. Ajari jala patau hami ali Tuhan. Mangulahoni, makanguluhoni di bagasan ngulu si ganupari. Asa totong mahami ali Tuhan manotong makaholongi dongan nami jolma. Tarlumobi may ali Tuhan aka halak dagang, dadanak na somarama, aka paropuan na mabalu. Pos rohanami, parguguan mudo hami di saluhut na yali Tuhan. Asa ngulu nami si saunari. Totong mahami pataridahon ngulu namar panarihon.
Husariho kami ali Tuhan akan narikot di tonga-tonga ni ngulu nami nang terlumubi mayali Tuhan. Husariho kami akan narikot di tonga-tonga ni parhuriaw nami. Asa adong mayali Tuhan pakio di tonga-tonga ni huriam, pahebakon harajaonmu, pahebakon akapakobasion di sadok portibion. Homali Tuhan na mangukap rohan ng pikiran nami. Asa marhite hatami, suad di bagasan rohan nami ali Tuhan, roha na marpanariho di dongan. Suad di bagasan rohan nami ali Tuhan, roha na totok kami manarihon, akka nariko di dongan. Dang gabi akka ruas muhami na mangulu di bagasan, ngulu na egois. Alay manotong mahami ali Tuhan pataridahon, holong ni rohan nami tuho nang tudongan nami colma. Kupasah tami maali Tuhan saluhu na gulmi ninggulu nami, tubagasan pangaramotion. Asa homa ali Tuhan na mamasu-masu, saluhu na akan niulani tangan ng pikiran nami, hupagonggopok kami may tubagasa pangaramotionmu. Asa marhite saluhu na pasu-pasumi, adong mayali Tuhan pakyo nami, manguduti ari-ari ninggulu nami. Atong jalo mapamujion nami ali Tuhan. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, si hokop jala si palua hami, martangnya kami Tuhan. Amin. Tabuji matuhata marede mahita sian buku ede 467 ayat sada rodi ayat tolu laos tapasahat ma piliata. Sinirohamu puji Allahumma manubusa Dikaias rohaku Gabesorangan Tuhan Dengananmu rohanami Kondimi mangguhi Pakedohot rohanami Sayamati marohati asaboy kahamdoa Sayamabarwa kasu-kasu nang marite siyana Denganan rohanami Kondimi mangguhi Pakedohot rohanami Tinggalon hangin, ahon mikakon, ahon nardosa, nang parjahat malon, inganan rohanami, kondimi mangguhi, pakedohot rohanami, Sinirohamu puji Allahumma manubusa Dikaias rohaku Gabesorangan Tuhan Dengananmu rohanami Kondimi mangguhi
Pagedot ngunami, ulang-ulangi. Tapasahat ma pilihan na tapapungon tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang, odo haroroan ni saluhu sileho-leho na dinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasatami ma siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalara moti asa hu parhasia kami pilihanon. Pati buluhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon Ali amanami nadi banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni rohab di banua tongo songon nadi banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Mulak mahamu di bagasa dame jalohamu ma pasu-pasu sia debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohanami daho. Di dopako Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin. Amen. Amen. Amen.